And act! Maaike! Maaike! Hy soe toch net ferdwaald wêze of ûnder de auto komme? Maaike? Maaike? Wêr wie er dan? Wêr wie er dan? Oh, jonge, jonge, jonge! Dit jier hawwe wy keazen foar Alice in Wonderland. Pascal, wurd ik no einlik noch arrestearre? Der binne twa dielen eins fan en wy hawwe dy twa dielen by elkoar pakt, ferskreaun tot ien skript, doe't ons Peter Siebenga der hielendal oan de haal gong eins. En no ja, miskien kinsto fertelle wêr't it oer giet. Ja, we folgje eigenlik, binne we begûn by it orizjinele ferhaal, dus Alice in Wonderland. En Peter hat der dus syn hiele eigen, Peter Siebenga hat der syn hiele eigen ferzje fan makke. En eigenlik falt Alice, lykas yn it eigen ferhaal, yn it orizjinele ferhaal, yn har eigen dream. En yn dy dream moat se besykje om eigenlik alle dreamen te beskermjen. Ja, om Wûnderlân eigenlik te rêden fan de ûndergong. En dêrmei eins de eangst in bytsje yn de eagen te sjen. Tada! Wa hat de nije hoed? Wa is de moaiste fan Wûnderlân? Nee wol. Alice, wat in ferrassing! Wat is myn hoed? Oh, Alice! De sapsintrifuge yn myn holle draait op folle toeren. Komt de wee dan toch wer werom foar Wûnderlân? Fertel ris, bist Alice? Ja, ik ha myn dream wer oppakt. Alice dy moat dus ferskillende opdrachten dwaan en se is by har lêste opdracht kaam en dêrby moat se de tsjantekwak deadzje eins. De tsjantekwak is ien fan de trije bangs fan de Reade Keninginne. En de earste bang is de dropke doepsy, de twadde bang is de blabberknau en de tredde is de tsjantekwak. En dy doch ik dan dea. Dan wurdt it net mear Ûnderlân, mar Wûnderlân. Wat is Ûnderlân? Dat is it lân fan de Reade Keninginne en de Reade Keninginne is slecht. Mefrou Boeikop, mar it wurdt wol jo lêste brollige jûn. Oh ja? Oh ja? Maarskalk, arrestear har! De kop derôf! Oh, doch mar wol. Keningin alarm, keningin alarm, keningin alarm, keningin alarm, keningin alarm, keningin alarm, keningin alarm. It is toch in folslein gekkehûs hjirre. Hoe moatte dy lju it aanst ús nei fertelle? En wa binne jo no wer? Se hat my yn 'e eagen sjoen. Se wurdt net befang. Ik skantelje! Ik skantelje! De rokken op ik skantelje! Ik wie eigenlik in lyts famke en toen bin ik beskuldigd fan iets wat ik eigenlik net hie dien. En dêrtroch fyn ik dat alles altyd wier moat wêze. De Reade Keningin is eins de, dy hâldt allinnich fan de wierheid. Dy wol net dreame. Dy fynt dreamen stom en dy wol it leafst dat alle dreamen kapot makke wurde. Dus eigenlik is sy de tegenpoal fan Alice. En, Sy is echt de realiteit. Dus gjin opsmûk, gjin dreamen, allinnich wat echt gebeurt, dat telt. Ja, ja, dit is 'm nou. Dit is de blabberknau, de bline blabberknau, dy't yn dyn dream ferskynt. Hy is sa grut en grau, hy is de blabberknau, dy't al wat foar syn tosken komt ferslynt. Yn it stik ha ik in hekel oan har, want sy ferslaat de tsjantekwak en dat betsjut dat ik myn macht kwytreitsje. Foar Alice betsjut it dat sy de Wûnderlanners rêdt en dat it net mear Ûnderlân is, mar Wûnderlân. Dit is de opmaat nei de grutte finale, eigenlik de grande finale. Ja, en dy sit ek yn dizze sêne. Dit is eigenlik de sêne wêryn alles byinoar komt. Goed of fout komt. Afloopt. Afloopt.